Bazarê Serî bazarekî dêrîn e li Akrê û mêjûya wî dizivirîte berî sedan sala û mizgefta mezin a Akrê jî ku li sala bîstê mişextî hatiye avakirin dikevîte di nav vî bazarî de. Lê bi egerê bertengiya cadeyan û nebûna gorepanên rawestandina trombêlan metirsiya ji navçûnê li ser e û jimareyeka zûr ya dukanên vî bazarî jî hatine dayêxistin. Nêzîkî 500 reîs aîle û pêr jîn bes metirsiya navçûnê ser vî bajarê hey û egerê wê ji zivirî teve bû du xalet esasî êk çû sahît rawestana seyara lê nîne ke xelkek derve bê cihê seyara rawestanê û ew geştyarê tîn ne Akrêş meselen hezaran geştyar têne Akrê bes nayîne vî bazarey. Em çûyne meselen lalî qaym û qaymî û tewqî me yetxir vekirîn ke meselen helloyo besît e du saet rawestana sara bêne vekirin û ew geştyara bînêre hem dilê geştyara dê xweş bît hem xelkê vî bajarê ji pêzît ke 500 reîs aîle pê dijîn. Bazarê serî yê 500 dikan û wê vetir pêk têtin bes gelekî dor û xwe nemayne yanî êkil wa min dikana xwe hêloy min a qepat kirî çi şûl tê de nîne bikin. Êkil wa bûme sohekê ova kin. Ev bazare nêzîkî 500 dikanan e. Pêştir bazarekê çalak bû li vîneka baş tê de hebû. Ji ber ku pitiriya dezgehên hikûmî jî li serê Akrê bûn. Lê piştî bajêrê Akrê berfireh bûy, çendîn bazarên dîtir dirust bûn û dam û dezgehên hikûmî jî bû layê diyê Akrê hatine veguhastin. Wextî de şeko ew bajarê hey bû, ew meheltinê li serê bûn û ew dewaîr hemî li serî bûn. Noka dewaîr nemayîne li serî. Ca xelek hin berê xelkî noka tê Mustafa Kor yanî neqlekê biçite ji serî. 2013 me plana kir me bo tewsîa bajarê serî kir û termî ma hemî dikana kireve. Bes mesela gorapana çi me sahe wek îrye çi me sahê mazin nîne ku em gorapana lê ew keyn. Beledî divêt hindek erdo îstîmlak kir yanî beledî bêxte ser navê xwe heta şêt gorapana lê dirist ket. Yek du muameleyt qonaxa Îstîmlakê de wan îstîmlakan dişîn parka lê çekîn. Cêgirê Serokê Bajêrvanî Akrê jî dibêjît, Plana me dabû li sala 2012 em hindek gorapana bo rawestana trombêlan dirust keyn. Lê ji egerê qeyrana darayî ew proje jî hatiye ragirtin. Berf çûlbîn çête gereke. Me wexta em hat û çûyê dîsa me plano me dabû 2012 ku em hinde nege roja çêkin bû rastanê trompêlat çek bîta har û karî bû qelebalix li ser cadê çênebitin. Ew ew jî dîsa hate ragirtin me wexta her dîsa qeyranê rêç ku hewekî hem proje hatiye ragirtin. Bes xelk hejar e hejariyê da dikan darîş neşin şûla xwe bikin. Çunke taqeta kirînê niye. Di niha de qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê bi dimayî hatiye. Lewma dikandarên bazarê Seriyê Akrê jî dixwazim zîtirîn dem bajêrvaniya Akrê çend gorepanekên trombêlan li vî taxî dirust ket da ku dubare bazarê navbirî vegerîte rewşa xwe ya caran. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Akrê.